keding mete at king biela nangga. Amen. Igpami at yung kabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo, mi paminta nilob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka kanan making aldo, ibiyem kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami di salami kaya ko. Ang timpa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yem kaya paisaul king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Naman kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Naman kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak, ampong king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen. Pigunaman tayo, ing misteryos king lungkot, para king kalimangaldo, ning nobeno, para king indong Birhen Maria. At para king kapayapanin bansang Pilipinas sa ting mabilugayato, kapayapanin kaya katambalin, kapayapan din kaya katampamilyo, at kapasalamatan din kaya katampamilyo, para king COVID-19, adwan mi po na mapupus ne, mayari ne, at ding sablang masakit, din na nyo pong maragula kapaldanan, ding limang misteryos king lungkot, mumunang misteryos, yung pamanalangin ng Jesus, king mula ng Getsemani. Igpami at yung kabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi paminta nilob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka kanan mi, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami risala mi keko. Anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yem kaya paisaul, king tukso, no na ikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Nuan kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noon kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noong kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsuke ko. Noon kakarisablang babae, ino niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak, ampong king Espiritu Santo. Antiboing sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman, king alanangga. Amen.
O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi. Ligtas mo kami, nga pining infierno. Yuli mo sana puligay, banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilaan, kingkirang pakalulu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Maria, ang pengaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Ingkadwang misteryo, simpangabatbat ng Jesus. Igpami at syubanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, mi pamintuning lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ingkakanan mi kingaldoldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaol kintok suno na ikaabos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kinuha tsukeko, noong kakarisab lang babayit, noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kinuha tsukeko, noong kakarisab lang babayit, noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kinuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kinuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung kinuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuha tsukeko, noong kakarinsab lang babay, at noong niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligayo, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, bating kamumulan, ngeni manggamang kingalananggo. O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi. Iligtas mo kami, nga pining infierno. Yuli mo sana puligay, banwarin sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin ang mga ilan, kingkirang pakalulu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Maria, ang pengaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Ing katlong misteryos, ing pangaputungan ng koronang suksok Jesus, igpami at yukaban mo, misamba nilagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisuli, pantibanwa. Inka kanan mi, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo, kaya kami di sala mi keko, antim pa mo matawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isaul, king tuksuno na ikabos mo kami, isablang maro. Bapo Maria, amit mo aking grasya, yung ginong Diyos, at yukeko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, Bapo amen. Maria, amit mo aking grasya, yung ginong Diyos, at yukeko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin, bunga ni nga tiyan mi, Santa Jesus. Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, Bapo amen. Maria, amit mo aking grasya, yung ginong Diyos, at yukeko,
noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. mit mo aking grasya, Ginong Diyos, sa tsuke ko, noong kakarisablang babae, no niya panamanin bunga ni nga tiyan mi. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak apong king Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan ngenit manggaman king alanangga. Amen. O O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan mi. Iligtas mo kami ng hapining infierno. Nulimo sana po ligaya banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mga ilan, king kekang pakalulu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariam pengaglingalambas kasalanan. Ipanalangin mo kami. In kapata misteryos, impamamusa ng Jesus King Cruz. Igpami at syubanwa misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, pamintoning loob mo, kaya tisuli pantibanwa. In kakanan mi King Aldoldo, ibiyam mo kaya kami King Aldong Eni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Antimpa mamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul, kintok suno na ikabos mo kami kisablang marok. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko, nuang kakarin sablang babay, at nuang niya panamanin, bunga ni nga tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo, Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsukeko,
nuwang ka rin sa blang babayi, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. At mo'y sadyara, ligaya, bating kamumulan, ngayon ni manggamang kingala ng gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi, iligtas mo kami, nga pining infierno. Yuli mo sana puligay, banwaris sa balang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga ilangan, king kaya kang pakalulu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Maria, ang pengagling alam bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Yung kalimang misteryos, yung pangapako at pangamate ng Jesus King Cruz. Higpami at syukabanu, amisamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mipaminta nilob mo, kete suli pantibanwa. King kakanan mi, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni. Ang po di patawad mo, kaya kami di sala mi keko. Ang timpa mo matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isaol, king tukso, no na ikabos mo kami, king sablang maro. Bapo Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng Bapo kamatayan mi. Maria, mit Amen. mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginuwad kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Maria, Amen. mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan Bapo mi. Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasing, ginin Diyos at kaya ka. Noong kakarisablang babae, no niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, panalain mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya, king igpampo, king anak ampon, king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit manggaman, king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami, karing kasalanan mi. Iligtas mo kami, nga pining infierno. Pili mo sana puligay, panwarin sa blang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga ilangan, king kaya kang pakalulu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Maria, ang pengagling alam bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Bapurey na yung dumapakalulu, piemponyo mo mga panaligan mi. Bapurey na yung ngawsan mi, king pepalakuan na anak ng Evo. Ikang pangis nawanan ming malalam, daralong kayang mga tatangis kiniking karinaning luwa. Nga mo nawari patulunan mi, baligdan mo kami, karing matamo mapamakalulu. Ang ponong mapupus na yung pangalakon, ketis sulit. Ipakit may kaya kami, Jesus, sa bunga ng masampat ning atsyan mo. O malugod, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen na mayubo. Ipanalangin mo kami, O Santang Indo ng Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran, nabang naning pengako ng Yesu Kristong ginuta mo. Diyos ming malugod, ang malugod, ang patimbuk-tumbungan na kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng bebye. Pekyabutan na kaya kami ng aglas ni Biela Nangga.
Daptan mo sa apo Pauline pamigaga na kami, karing misteryos ng kabanal-banalan na Rosaryo ng Birhen Maria, apagirasan min daptan kalamnanda, lain ng akamtan ng pangakura, King uli na muri pong Kristong ginumi. Amen. Kakamal-kamalan na puso ng Yesus, Pakaluluan mo kami. kalinis-linisan na puso ng Maria, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Juan, Panalangin mo San kami. Luis Gonzaga, Ipanalangin mo kami. Oh. ingangel ding ginupe pabaluan ng Birhen Maria. At kinagliyala lang ng banal na Espiritu. Bapo Maria, met mo aking grasya ang ginong Diyos sa tsukeko. Noon kakarisablang babae, ino niya panamaning bunga ng atyan mo Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ani kuwali pa ng gino. Malyari kabod ka na ako, ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, met mo aking grasya ang ginong Diyos sa tsukeko. Noon kakarisablang babae, ino niya panamaning bunga ng atyan mo Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. At in divino verbo, may katawan niyang tao. At may kisawot siya kaya katamo. Bapo Maria, met mo aking grasya ang ginong Diyos sa tsukeko. Noong kakarisablang babae, ino niya panamaning bunga ng atyan mo Yesu. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Indo ng Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran, nabang naning pengako ng Yesu Kristo, ang ginutam. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa akong grasya, ginuming Diyos, ting kaladuami, at ang patkim pamalita ng anghel, akilala mi pamikatawan ng taong Yesu Kristo, ang anak mo. Uli na naman yung pamaylasan at kamatayan, King Cruz, apakiabutan mineman sa apoy liganing pang subliming mebe, alang-alang sa apoy tiking ginumi mo ring Yesu Kristo. Amen. Ligaya king igpampong, king anakampong, king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan ngenit manggaman king alananga. Ligaya king igpampong, king anakampong, king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan ngenit manggaman king alananga. Ligaya king igpampong, king anakampong, king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan ngenit manggaman king alananga. Amen. Kilagyo ning igpampong, king anakampong, king Espiritu Santo. Amen.
Maya payabak po, at syuta na po ngeni, king kalimangaldo, ning kaya katamong nobena, para king birthday na pong Mama Mary, talakad tapo. King lagyoning ipa, amponing anak amponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili yakke kayo, At kekaan timurin. kapatad aduan taking ginuing pakaluluna, karing kekatang kasalanan. Ginung Jesus, alanganga ing pakamalmu o alanganga ing mapamakalulo mong lugod at tapat ka king sablang panahon, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo Jesus, ika ing buntok, ikami ing katawan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikaing mitatag king kapayapan kapamilatan ning kekang anak, ami pako king krus, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, parati ta sanang manatili king tunay at tapat na kasalpantayanan keya, angga king idala na katamo king biye alanganga, Amen. manalangin tamo kaniting misa yabi talak kekatang panalangin, ding kekatang kapatad magpasalamat, ngening kalimang aldo, ning pamag parangal tamo king kebaitan ning kekatang Nuana Birhen Maria, ing pamilya ng Jesse at Irma Johnson at Ivan Santos. Pakipangaditala naman, ding kapatad tang magpasalamat king karelang kebaitan, birthday blessings para kang Gregorio Sumat, at ding mayang die, pakipangaditala naman di Per Hemenentino, Adriano, Marta, Marcela, Marciano, at ding sablang kaladwa king Purgatorio. Oy paming mayupaya, iparalamu ing upaya, ning ebanghelyo king nyatu anting meto nga babie lebadura, katman mo sana king espiritu ng Kristo, ring ausan mong mibie busal ning nyatu, at busal ding kayang pigagap, sa upan mula king obrarang mitalakad king alang angga mong kayarian keti king nyatu. Iti yadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ning Espiritu Santo, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po, kingamano ning Ginoo. Pamabasang ibat, isulat ng San Pablo, Carintao, Colosas. Kapatad, ikristoy ing larawan nin Diyos ay mayayakit, king at ing pekapangani ning metong lelangan. King kapamitan na lelangan nin Diyos, insablang bagi at sobano at keti king yato. Insablang mayakit at mayayakit, pati na rin kayo pa yan a espiritual. Ding Ginoo ring papamuntok at ding upaya, insabla-sabla, may lalangan king kapamilitana at para kayo. Baya may lalang nanupaman, ya at yune at miagum king sablang bagi king kapamilitana. Ya imbuntok ning iglesia, akay ang katawan. Antin niya ing panibatan ning be ning katawan. Ya naman in pekapangani karisablang may pasulbling me, banya ing maging mumunan diri karisabla. In Diyos mismo diriyan na king ing mabilog ng kadyosan na tiliking anak. King kapamitan ning anak, tinggap ni in Diyos kisarili na,
ing metong sikluban. Tinatag niya ng Diyos ing kapayapan. King kapamitanin kayang anak, ipako kayong krus. Pinito, ikwaning balik ng Diyos kay sarili ning sablang bagi. At making ingkitiking yato at making imkarin banwa. Ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Dalitanan me, ing Ginoo, o meto yato. Kigimit mong tula, sambanye. Lumapit ko kayo, kambering masayang dalit. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Kilalanan nyo king Ginoo yaing Diyos. Yaing linalang kaya katamu at bandi na katamu. Itamo yung balayano at tupang papastulano. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Ding pasbol ning templo, na kaya kayo lang luban, kambening kapasalamatan, at ding patsuno, kambening kapurian. Pasalamatan niya, layon purian. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Ing Ginoo, maya piyo, alang kayangganan ing lugod no, at tapat yo, kapilan pamon. Lumapit kong mitmong tula, arapaning Ginoo. Parangalantaya po ing maya pabalita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing ginumanatili yakke kayo, At kekaan timurin. pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko, O Ginoo. Ngararing mapila na tao kang Jesus. Parati lang magayuno, ampon manalangin ding alagad ng Juan, at antimurin ding alagad ding Pariseyo. Dapot ding alagad mo, mangiling king pamangan at pamaninom. Nga nang mekibat Jesus, isipan nyo kaya ring bisita ning king kasalan, makapag-ayunula kabang kaya berepa ing lalaking kakasal. Agyang makanano alila. Dapot datang ing oras amikawani ni karela ing lalaking kakasal at kanita nala magayuno. Selita niya namang Jesus karela iting talimhaga ngana. Alang taong kakuwang kapiraso king bayong tela, baneng panagpiking lumang imalan. Nung dapta na iti, apiraso na ing imalan, apiraso ne ing imalan ning bayo at iting kapirasong telang bayo, e amibagi king luma. Alam mo namang taong maglulan bayong alak, karing laun alulanan, megawa king balat animal. Nung dapta na iti, ing alak kabayo at dasan nala, ring laun alulanan at miyuksemo ing alak at dinglulanan mangat dasla. Sukat ilulan ing bayong alak, karing bayong lulanan, agewa king balat animal. Enabori ning ninuman ing bayong alak, kaybat ng mekainom king lumang alak. Ing lumang alak, manyaman kesa king bayo. Ing mayap ng balita, ning kegatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pa abak po, Maya payabak po naman. karing Hudyo at itamo pakyapusan tayo po ini, atin lapong ausandang atlong gawang kabanalan. 3 acts of holiness. Deti,
nung suryan mo alalo ka rin kautusan, pero gustong gagawan mo makasaup laking pamagbanal. Sigurado mo po ita, makasaup laking pamagbanal. At diyang nanuya pa pong kasalpantayanan, paniwalanan na rening acts of holiness sa reni, makasaup laking pamagbanal. Baluta mo po na ing panalangin, metong kareti, ing pamanalangin, metong yang dapat kabanalan, na istong taimtim kang manalangin at diri na ming oras ing panalangin, alwa mo itang kabud na mo po tang available ka, nune talagang dininan ming schedule ing kekang pamanalangin, then paniwalan tamo makasawp yaking pamagbanal. So, pamanalangin, metong ini. Kadua, yapin po ing king kakatang ibanghelyo ngeni, ing pamag-ayuno. Ing pamag-ayuno, buri ng sabyan, kalingwan ing sarili, pamangalingwan king sarili. Bangkanita, lungubitang katlo, ing pamanyaw karing pakakalulo o karing mangailangan. Ausanda po almsgiving o pamaglimus. Anya, dening atlo konektala po. Banlalo kang mipabanalan, natural mo ing kalingwan mo ing sarili mo, at itang supposed to being parakeka, ipamyeme karing pakakalulo o mangailangan, ausan depong pamaglimus, at potang makakakwa mong makapaglimus, sigurado lalo mong aragdagan ing kekang pamaglapit king Diyos. Ngayon, kikekatang ibanghelyo, kukot nande Jesus, o ba't nga na ngara kaya, ding alagad ng Juan, antimurin ding pariseyo, alalang patugot, magayuno, ang popang manalangin. So gagawan doa po rin nga dua. Ing katlo, ere sinabi. Siguro gagawan ding pasikreto, ne? Ing pamaglimus. O ti kayo aliyula, ngara karela. Ing sinabi ng Jesus, kaya biri po ing lalaking kakasal. Buri na sabihan, kaya bira ako. My presence is a presence of joy. My presence is a presence of happiness. My presence is a presence of celebration. Na istong alana ko, siguradong kanitala mag-ayuno. Actually, yapin ting original objective na ning pamag-ayuno. Ing pamag-ayuno, istong alayo nga pong Ginoo, kailangan magsakripisyo ka, kalingwan ming sarili mo, at yun nami ing kekang pamanalangin, bang kanita makapanalangin ka, at bang kanita aparatang me ing apong Ginoo. Bandatang niya ing apong Ginoo. The presence of God, yung kekatamo pong pagnasan king pamag-ayuno. So, yan po ing buri ng ipuntong Jesus. Ngayon, ing nemiyang halimbawa, alang taong kakuwang kapiraso king bayong tela. Nanburi ng sabyan deni. Bayong tela, lumang imalan mesira, tatpian me, ngana, at kaibat po tang tinagpime, nung penagpimo itang bayong tela, siguradong latiya kasi itang bayong tela, at panigutan ni lalo itang lumang imalan, lalo yang masira. At makabage ing bayong tela king lumang imalan. Makanyan mo naman, bayong alak, kailangan bayong lulanan. May lululan ing bayong alak king lumang lulalan, balat animal. Naning po rin ang sabihan nini, your intentions, pelalaman ng kabaldugana, your intentions to what you do. Nano ing intentions mo, king mayap mong gagawan. Anti mo po ing kekang pamagayuno. Nanong sangkan na ning pamagayuno mo.
titirahan ng Jesus din kayang kabalen, uling gewada niya mo pong pakitan tao ing pamag-ayuno. Pero talaga, ing kabaldugan na ning pamag-ayuno, iyapining paratangan me ingapong Gino. Ne? Magayuno kayo pin nga ng Jesus, and ayun man luluguran ing kapara yung tao. Magayuno kayo pin, pipirait na nyo ring kekong kaparang tao. So, ita po ing pupuntirya ng Jesus. Good actions, wrong intentions. Anya, eya mitutugma. Bayong lulanan, dapat bayo yung alak ing ilulan mo. Lumang tela, lumang panagpi mo naman ing ikabit mo. Aluay tang bayong tela. So, imburi naping akit kay katamu, yapin itang ing intentions tamo. Kailangan makatugmala. Na yung intention mo, king kekang pamanyimba. Na yung intention mo, king pamanyapat mong mayap. Na yung intention mo karing eganaga ng mga santing mong daraptan. Sana makatugmala reti, ketang talagang parasan na ningkekang gagawa na mayak. So yan po ing pakipangadita mo. Ing pamag-ayuno, may si Raya Kabaldugan, ketang panahon ng Jesus, uling ding intentions da ela makatugmaking original ng kabaldugan. At sana ngayon panahon na iti, itong matalang pasibayo, ring original ng intentions ng pamag-ayuno, ban maging makayakmala, king kekatang mayap akararaptana. Amen. Panalangin ning balen, Ginong Jesus, emo binang pagnasan ing kekeng pandual pamanupad, matutula ka king kalinisan da puso ring tao, ngaming manalangin, Ginoo pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiyano, mi bayo lasana kapamilatan, ning bayo ng turo, ning kaduang Konseho Batikano, ay inagyag ning Espiritu Santo. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana, ela mamiloso po, o babye oratorical, a obra maestra, abukod bong para king palakpakan ding tao, nune, munyelang patutukang Kristo, king kapaniwalan amit mong kababan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing anggang makaramdam king amano ning Diyos, agad lasanang mirinan at tanggapan danoman sanang mitmong tula ding misyoneryong miyatad karela kang Kristo at king kayang mensahi king ning kalayan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katang mabibye, malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana etalulub king isa numang pamakipagkompormiso. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngayon po aduan tayong sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, emo kailangan ing panluwal ming pamanupad, dapot emo ilako uling balo mo, ing pauli ning tao kami kailangan mila, apa panatilyan mi ing kaming kasalpantayanan at debosyon. Agam panan minoman sana, kambe ning malino kaisipan, at pusong mitmong lugot keka, at karing kaparaming tao. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po. Ipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban o lingking kekang kaya pantinggap niya.
ing tinape ang pamikay ka tinape, bunga ning gabon at pipagalan ning tao, ban para kay kami maging tinape nining biye. Mi puring Diyos, kapilanman. Ipuri ka ginong Diyos ning meto siklo banuling kingke kang kaya pantinggap miya, ing ala kay bat karing ubas at pipagalan ning tao, ban para kay kami maging inumane ning kaladua. Mi puring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, banding kay katamong down, dating tinapi at talak, matampang tanggapano ning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuy, ting daon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tinubod me ing kay kanganak ban iligtas ing mabilugayato, kapamilataning kayang sakripisyo. King upaya niting ain, sa upan me ing meto balayan, ban akap nune ing yato king Espiritu ng Kristo. Itiyado mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili yak ke kayo, At kaya ka timurin, yat nayo ring pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king galanganggat lubos mayupaya. King lugod ke kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang miparusan king kekang pakalulu ke kayang kinabus, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Kapamilatan na ringangel at ding sablang koro ning banwa, mitmong kapagmulalan lang sa samba arapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karelo, kabang kakantaring mitmong tula, ing dalit ning kekang ligaya at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmo yung banu ating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. tune kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pamanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami magawalang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Baya mi daon kusang loob king pamilas at kamatayan, kinwaning tinape, kay pasalamata nakat pinuri, pirasone, at pinyene karing kayen disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan, at kanan niya itiyeng kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, binyaning kalis karing kayen disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakon daya, indaya ning bay talanganggang tipan, ami bubu para ke kahit para karing sablang tao, ban kami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaganak kayo, kanako. Ipasyag taya'y misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang yang pasibayo. Iniangin ning gaganakan miyo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, daran niya kay ting tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan.
lain ming pasalamatan kay kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulog yung katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metuyatu, ban miganap ya king lugod kambya ng Francisco, ing kay kaming Papa, at i Florentino, ing kay kaming Arsobispo at ting sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainaw at maninayang subling miye, at ting sablang meyango na piye, tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat makamit king pialanganga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen Induning Diyos, kayabe ring apostol at ting sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panahon, purian dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaipang mayupayan tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga, Amen. anting meto nga pamilya, pangadyan taytang panalangin at tiro ning Ginoo kay katamo. Higpami, kayat tsubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami, kayarian mo, mi paminto ning lub mo, kaya tisulip, mantibanwa. Ing kakadan mi, king aldo-aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, ring salami kaya ka, anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yemo kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami, Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kay kang pakalulo, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kay kaming talapangabot. Huling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya manggaman king halananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoling kapayapan lalakwan ko, kay kayong kapayapan ko babiye ko, kay kayo, mo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo pagdulugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilan man kay kayo, At kaya ka timurin. bakit tampong ngening mikakametong taking kapayapan. Kordero ning Diyos sa milalako, karing kasalanan ning yatu, Pakaluluan mo kami, Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibiyem kaya kaming kapayapan. Kaluguran kong kapatad, oy ni Jesus, ing Kordero ning Diyos, ing milalako, karing kasalanan ning yatu, nuan laring mayayaos, king apuna ning Kordero. Ginuyak matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miyamay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may gitking sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandi, tera kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko, keka. Mo sana ipain tulot kapilan man, ing mikawani ko, keka. Amen.
Manalangin tamo. Talakad tamo po. Oy paming malugod, darakayanan mo kami king maglapo mong lugod at pagkaluban mo kaming bayong tetagan kaniting pamisulo-sulong Eukaristiya. Manano na sanang ding taong ausan mong magobra keti king yato, maging masikanan lang saksi king katutuan ning Ebanghelyo, at gawan me sanang metong mabye pangayatyo busal niting yato, ingke kang Santa Iglesia. Iti yadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At kekon tiburin. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, ing ipa, ating anak kating Espiritu Santo, Amen. umetana at isundo, ing pamagayunong makayakma. Salamat, King Diyos.